Sama takut. Ya ampun nih. Ya ampun. Nggak boleh tak ke sini. Kenis. Usiran. Ngeng ngarep usir. Usiran nak. Kalau nak. Kalau pergi nak. Kau usir. Tai. Kena. Pergi nak. Takut nak. Takut ambil dek kenis. Ya ampun. Wung. Takut. Oh, takut ah. Lagi. Dek. Ngono. Oh. Pergi pisan. Lah sampean ya takut? Yang anu koyo ngene iki piye anu musirah? Ayo pulang e. Ya pulang ayo. Kenis. Oh, kenis. Nis. Oh, pengen melindungi Milky. Kenis. Bertengkar? Mana ndak ada, wis pergi, nak. Anak kucing berene suaramu, ya ampun, pengen melindungi Milky ta. Kiki, dilindungi ambi Mbak Kenis. Ya nis, piye suarane mangke? Piye so? Piye mangke? Wah, kucing. Enak kucing. Heh. Kenis. Piye mangke suarane? Wang. Ngono. Wang. Piye lah nek kucing mangke? Nek kucing mrene kok irem suarane, ya ampun, pengen melindungi Milo, ambi Milky. Ngono. Suarane kok sampai koyo ya ampun. Ya ampun. Weh. Wah, ngono.